Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Asima roham dia wale Jahoba, aitar gogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alayang goau, tuho doau marhaporusan ale Jahoba, nikudo, bodo de batakku. Marguru tetangamu do akka parsoryoki. Sai palua mau sian tangan yaka musuku dohot sian akan nama ngalotong yau. Alei Jahoba, sai unang paura kau. Ai hodo nah hujou, sai palua mau marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Martangi yang mahita. Alea manami nadi banua gijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai yaka ulau na sibolisi. Sai padungo mahami marhite-hite tondim na badiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanon. Pai masahat hami tong hanguluan na surasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon mahatani debata, imanani enet siang Yakobus 4, bidua 4 ayat 8. Yakobus bidua 4 ayat 8. Pajonok hamu matu debata, dungi pajonohon nama tu hamu. Paias matangamuna, hamu akka pardosa, jala pabotor marohamuna hamu akka namar dua roha. Atong rap mangidugugu mahita siatuata, lau mangulahon nahobar tuhatanai. Ale Tuhan, saya patuboy mahami, mangulahon nahobar. Tatopo tima dosata, alea manami jala debata nami na di badua gijang, pargogo na satu dosan, pardengkan bahasa doho, jala ro di saleling nileleng na dua sini roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosan nami, ay jot-jot dohami mardosa maradopokko, jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyan nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalesyon nami, unang alang asini roham, saya arurupi mahami, ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jalas sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringot tuha sesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatok ngamon di banua gijang. Di baini, tarbaini bana do pangoluhon ro di ujung na akan asadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditangyakon nasida, hasangapon madi debata na di gijang.
Atani di batana gabi turpuk di hari mingguan, imana nienet sian Yesaya bindu 50, ayat 4 sahatu sia. Jalata jahama margati sorin. Yesaya bindu 50 ayat 4 satu sia. Nunga dilehon Tuhan Jehovah tuau dila sisean. Asa huboto pasabam rohani naluja marhite sian hatai. Saya disungguli doau ganup sogot. Dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean. Utareo do balik tanggurukku tuhalak nama ngalesing yau dohot hurumuku tuhalak nama mastapi. Dang hutabunihon bohiku mardopon haurahon dohot tijur. Jonok do ibana nama mitoriau. Ise naing maruhum dohotau atong marluhut mahita. Ise suhut alokku maruhum dipajonok matuau. Songoni masahatna. Martua nona tumangihon akan hatani di bata jalan aup biasa. Amin. Aha tidak komaha porsiau tai, songon nahina tidak kon didong atas saha porsiau di sandok partibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah, hidu ama parguguna satu dosa, nati nupalani tota. Au porsea Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah nasasadai, imana tubuhan di Maria, tapi katihan cantik. Adora soro hido tuata na mau nama ini di pamuman nama silatus kata paja lo ibana na tuat bana turu dum tanu namulak mengulu di hari patulung nama naik tu surbu lahu tu sama amanai pargu guna satu dosa disi mai bana pada mangumui alak nama mulu dot au porcea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pani alak Kristen akan nabadia dot dia sasani dosa dot dia tai namandok mulak mulu sebut kami dot dia ngoluan langsung tapi dia mau pujian sian kur seksiam.
Tabagi matikting dihita di minggu. Salam. Horas madita sudina. Tabegema titing duriata namasa dibugasan minggon. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sederon ima minggu palmarum mare-mare. Do topik pinuji ma naro di bagasan tuani Markus 10 sada ayat sada 1 10 sada. Nomor 2, kunjungan pastoral Sekretaris Jenderal HKBP. Pada minggu tanggal 2 April 2020 pukul 10 opat wib 1 pukul 10 manang pukul 2 siang. Marenganan di gedung gereja Tajalo do kunjungan pastoral Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Alani robe mahita situa do ruas niuriata do parhalado do keluarga laong madohoti ulauni. Napatuluhon pesta pareheon parupuan. Hobar tu pesta pareheon parupuan HKBP Mampang Parapatan
naik patu-patu tama di hari Minggu tanggal sia Maret 2020 di patu pado akka kegiatan na parjolo. Sadari Minggu tanggal 2 April 2020 pukul 10.02 maringan di gedung serbaguna di patu pado keterampilan menata rambut hairdo secara gratis. Alani roe mahita akka paropuan. Nomor 4 patanakon hatan di bata. Dari Selasa tanggal 4 April 2020 pukul 10 di patu pado PHD Inahanna maringan di gedung serbaguna. Di hari Kamis tanggal 6 April 2020 pukul 10.06 di batu pelatihan kor ina Kamis maringan gedung serbaguna. Dari Sabtu tanggal 2 April 2020 pukul 10.06 di batu pado PHD ina Debora maringan gedung serbaguna. Di Soma Sude Asaroma Lau Madohotisa. Nomor 5 permingguan Jumat Agung Dohot Pasca. Dari Jumat tanggal 7 April 2020 Jumat Agung parengotan hari hamateni Tuhan Yesus. Tapatu pado permingguan pukul 7 bahasa Indonesia. Diuduti ulang nahom dok marulaun nabadia. Permingguan pukul sia 30 bahasa Batak. Diuduti ulang nahom dok marulaun nabadia. Dari Minggu tanggal sia April 2020 pesta parjolo Pasca. Parengotan hari hayon ni Tuhan Yesus do pesta parayon parupuan acara permingguan pukul sia 30 wib. Di patupado perminggu pukul 7 wib bahasa Indonesia do pukul sia 30 wib bahasa Batak. Pamungpulat tujolo do hita bain tupak tu katedral parupuan HKBP. Dari Senin tanggal 10 April 2020 pesta paduahon Pasca. Parengotan hari ayon ni Tuhan Yesus. Tapatu pado perminggu pukul 10 wib bahasa Batak. Papung bilet tujolo do hita bai tupak tu diako ni sosial bakti pasca seritas emergensi. Nomor 6 permingguan sekolah minggu. Mapardomuan tu parengotan ni hari hamate dot hari ayon ni Tuhan Yesus. Dipatu pama permingguan tu anak kota sekolah minggu. Dari Jumat tanggal 7 April 2020 pukul sia 30 kebaktian Jumat Agung kematian Tuhan Yesus. Sekolah minggu marengan di gedung serbaguna. Di hari Minggu tanggal sia April 2020 pukul 4.45 wib kebaktian pasca subuh buah-buah ijuk. Paringanan di lapangan gereja HKP Mampang Parapatan. Pinaboton sudah natoras nyana kota sekolah minggu. Asal tong rade mendampingi manosoi akka yana kota. Nomor 7 sermon pelayanan ibadah variatif. Dari Minggu tanggal sia April 2020 pukul 10 sada 30 wib. Barenganan di ruang sekolah minggu di Batu Pado sermon pelayanan ibadah variatif. Nomor 8 Padidion Nabadia. Dari Minggu tanggal 30 April 2020 naik patu paudo Padidion Nabadia. Pinaboton sude ruas ni huria hakimam parapatan. Pinagino tuak kanatoras nanang mabuan yanak konna majalu Padidion Nabadia asa mendaftarkan yanak konna marhite na majalo formulir Padidion Nabadia Cakurata manang situa sektor. Terus nomor sahid, bu mata bereng di lembaran acar tanadong 6 ulang tahun. Paraladot ruas pasaton selama ulang tahun turuas di Urata ulang tahun di Bogasan Saminggon. Dok hatan di bata tangana siamud do gajang ni umur jilai berang na do hamurao do hamuliaon puda tulu ayak saplonom. Akapilian hamulation dot nasing nasujinah citingon tay dema di haros acara nadong di hitawi. Songonima sa nititing duriatta di Bogasan Menggon tuat tama mamasuk-masuk. Uhud papungu pelian Parjolo mari dimahita sian buku ende nomor 130 pitu.
Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita di mingguta tanggal 2 April 2023 ima minggu palmarum atar surat di Markus 10 sada ayat sada sahatrodi 10 sada doho topik di pasu-pasu naro di bagasan gorni Tuhani. Diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Dibongoti uta Jerusalem
Tungi di dalam jonok nasida tuhuta Jerusalem, tu Betpage, dohot Betania, na dilabung ni dolok jetun, disuruh Yesus ma sisiana dua halak. Di dogma tu nasida laho mahamu tu sosor na di jolomunaan. Jadi di si bongot hamu tu si dapat hamu ma tabat di si sada anak ni halode na sodung dope hinudulan hari jala togu hamu ma itu son. Jadi molo tung adong nama dok tu hamu namar hua do hamu dok hamu ma narikot doi di Tuhani. Jadi tibudo pasuangon na itu son. Jala tibudo pasuangon na itu son. Porak do nasida jala dapot sado anak ni halodei tabak dikan harbangan di alamani. Jadi ditanggali nasida mak. Dungi adong ma halak na jongjong bisi nama doktu nasida namar hua do hamu nama nanggali anak ni halodei. Jadi dok ma songon nati nonahon ni Yesus do. Songon nati nonahon ni Yesus tu nasida gabe di pasobu ma. Itu guna nasida ma anak ni halodei tu Yesus. Dia pehom ma ulos nasida tu atasna jadi mersihudul ma Yesus disi. Jala torok do halak akana pahebakon ulos nasida tu dalani. Nadiba menanggali akka bulung rata sial ladangi. Laho mangapar hot tu dalani. Yakana di jolo nang akkana mangihut siapudi. Saidi majauh-jauh do hosianna. Pinuji manaro marhite-hite guarni Tuhani. Pinuji maharajau ni amatta Daud. Anang ro hosian nama digijang ni gijangan. Jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem. Saat tu bagas joroi. Jeladung takas ibareng nasi. Ibareng sude ruar ma ibana musai. Laho tuhuta Betania. Rabdo nasapulu duai ala nang bot aris itu tu. Onima sana. Kita kadongan sapor siaon memang jelas do penentuan nama Tuhan ari sadarion na dibongoti Yesus huta Jerusalem jelas onido sitohona kejadian sebenarnya pas hari Minggu. Tradisi ni alak Yahudi merningot perdalanan ni bangsa Israel sian Mesir utano Kanaan tadi patupa do Paskah model perjanjian lama ikon genep tahun borhak tu Jerusalem. Jalanunga jok-jok diulah Yesus secara intens mulai umur 70 tahun saat tu 70 tahun ala memang nabui madohoti Paskah ikon natar dok do bawa nang dewasa jala diulahoni pitu hari penuh manang saminggu. Ano boy ma upat orang wah secara panjang lebar. Alai perjolo nang dohonaku hari Minggu Yesus dielu-elukan di Jerusalem. Hari Senin manang marsugot muruk Yesus di bagas joro.
ala godang akka per 33. Hari Selasa mangam may bana dot akka sisiana na 12 i. Jala di sido di pabuay bana na dong si Judas Iskariot parjahai. Hari Rabu di Taman Getsemane. Hari Kamis nunga di sidang ibana. Hari Jumat dipersilakon. Hari Sabtu dipaturun sian silangi dikubur batu. Hari Minggu bangkit. Nah, di hari Minggu hari Haheon, hari Sabtu dikubur batu, hari Jumat disalib, hari Kamis disidang, hari Rabu di Taman Getsemane, Selasa the Last Supper, hari Senin dipatunggalikon aka per 33, hari Minggu bangot tu Jerusalem. Perjolo nang dohonokku taringok tu tradisi ni alak Yahudi marningot hinabernit penderitaan na di Mesir hapogoson diban nasida maperningotan ganep taon jala di pajongjong maaka parlape-lapean di sepanjang jalan gereja di Jerusalem. Di sido nasida marborngin memperingati saminggu aka hinahatsit ni opunasida na jolo. Idok may parlape-lapean manang pesta pondok daun. Alelas di sido di buwan nasida kapelean songot tada hamulateon naung boy may luwa nasida siyan hapogosoni. Siyan si taononi. Marhiti akan mabuan hasil panen. Mabuan akka pahapahanan na buy persembahanon na. Tu bagas yoro na dipimpin ni halak parise na punya kedudukan sosial agama tertinggi di halak Yahudi. Kalau disukun piga halak do halak parisei na bertanggung jawab di bagas joroi tak pola godang alai cukup bergengsi do posisi termasuk do si Paulus menduduki posisi sebagai parise nah khusus menanggung jawabi pelayanan bait suci, adong do bertugas sebagai imam besar, adong do nama jalo ka persembahan, adong bagian pembagian, adong penanggung jawab sama bendahara. Kupikir do adong 1000 ala parise. Ala piga hali huputar film Imadina masuki Yesus huta Jerusalem di setiap sudut Jerusalem jongjong. Tulu manang 5 halak parise na berbaju gajang jubah tradisi ni parise. Ale ternyata dang pola godang nasida ale cukup berpengaruh. Dulang bertaba aka sihuton Yesus. Ulu tabege barita na mulai me ibana tu bagas joro lao marjamita majaha bukuni si Musa majaha Mazmur alai puncak pelayanan mulai merumur 30 tahun dohonot tama selama 3 tahun penuh melakukan mujizat penyembuhan tabama akan aporsea di Jerusalem, tabama di Galilea, tabba di Judea, tabba di Samaria. Asar roh Yesus marsirongom makajolmai pola didok 1000. Polo tajahado tikina di liau Yesus mangan 5.000 halak. Ya 4.000 halak. Marhite 5 roti 2 dek. Alani songon sada tokoh, sada sosok na luar biasa mapengaruh ni Yesus di Jerusalem mengalahkan Herodes. Mengalahkan Latus Kepas.
namanggongomi hati hei songa gubernur, dung masai leleng danga dong beraza, na parpudi Hosea di utara do Zedekia di selatan. Dung 20 raja-raja Israel, mulai si Saul, Daud, Salomo, Jerobeam, Rehabeam, terus raja Joakim, Ahab, akan asoti kos sapulusia, sirnah pengharapan bangsa terhadap raja-raja. Managama sada raja, si buat damai. Unang songor raja Yoakim, na pabelga literna, pabelga kalengna, memaksa rakyat memberi pajak yang tinggi. Majalo pajak Babel, majalo pajak Raja Israel. Gabi gudang makana menderita bangsoi. Ido na diperjuangkan ni Yezekiel. Ido na diperjuangkan ni si Musa sian Mesir. Alai sonima akka perberita nauli bahkan Yohanes Pembaptis harus dipotong kepalanya. Alani nunga masaleleng may-maima bangsoi diharoro ni si Palua na diperbaga-baga siya para narobi. Mulai Jesaya, Mika, Sudi akka para narobi madok na Roma Mesias. Si Palua idolapatan na Hosianna. Hosian, Palua, lepaskan. Na, Palua hami. Sian hapoguson, sian haberniton, sian sitaono. Alani molotadok ma sadia do dungi dilam jonok nasida tu hutar Jerusalem tu betpage Jakarta Pusat. Yesus sudah di Jakarta Pusat mengarah Jakarta Selatan. Adong madok 3 kilometer lagi sudah menyampai ke Jerusalem. Ale ngagaor becol mau. Maka luar ngahohar bisa jabu na bilang adong pe di tempat. Torodo halak parisai 20 halak. Ay sera intel lo. Adang boy pasti pom makarayaton. Ahaduk Yesus molo sipay batu ipay komar suara. Dangaw madok nasida saribut. Alay debatado. Sudah na Paris. Melapor tu imam besar na marsakap nek pamati Yesus. Di pagi dape nunga hohar jolmai. Adong madok 3 kilometer naik. Nunga sudah mapain akka bulung rataon, palam. Saya bulung kalapa mete. O kalapa sawit, manang kalapa. Song niu tere Cina sida. Tiki idau pe. Mangalo si Goliat, batu pado. Hidup Daud. Saul mengalahkan 100. Daud mengalahkan beribu-ribu, berloksa-loksa. Mula dong tradisi naik halode, gudang akka penafsir madok tafsiran Nabi, alehu pelajari, pelantikan ni Salomo pe naik halode do. Melutung pedok akka penafsir lambang kesederhanaan bisa-bisa saja. Alai nang dohonon dangi bahwa dia akan dilantik menjadi raja seperti Salomo yang diserobot Adonia. Roma si Adonia di Roma tu panglimai. Au nama raja. Beta matu dulu. Lantik mau di si. Dungi madong mabarita tu istana. Ay nunga dilantik si Adonia. Tanpa saya pengetahuan ni Daud. Baru masih Daud daung. Salomo. Naiklah di atas keledai. Naiklah ke bukit Allah. Maka engkau resmi menjadi raja. Odo dihita kadonga sapor siaun. Sudah memar surak jolmai di pagi dope di Betania di labung di dolok jetun disuruh Yesus masih siana 2 halak ala dibereng pikiran ni rakyati do dan dibereng mendambakan seorang raja. Alai ngalau be halak Parisai melapor tu imam besar martahi naikon pamateo di Yesus Kristus. Tak pelabwa. Terus dari dok Yesus. Idok matu nasida laho mahamu tu sosor. Masuk na tu hutan. Na di jolomunaan. Jadi di si bongot hamu tu si dapat hamu mana tabat. Sada anak ni halode. Na sodung dope hinudulan.
hari jala tuguhamu ma tuso. Menyambut perasaan ni rakyat itu ban. Alana songon mulai dokon raja donaron ba denggama naik digijang ni halo di tradisi ni Yahudi. Tradisi ni India ikut naik gajah nama kan. Pengolong arora dan naik gajah dulu teh. Kalau diarak naik unta. Jadi sambut Yesus me tradisi ya silakan saja dungi sahab mak tu Jerusalem. Jadi mulutung adong nama dok tuhamu nama rua dohamu dok hamu ma narikot doi di Tuhani jelatibu do pasuangon itu son. Jadi aledak taboto Simon, Thomas, Andreas, Filipus, Yohanes rohamu sudah itu son. Ai guru edak tikos bewida bagas joron ngagudang akapedu bodison sude holan haporluan ni materi do fariseon maksa jadi mersogot nglaw na sida mijur ilo Jesus mersogot au masuk tu bagas joro asima kejadian ini mulai hari bigamukan. Waduh, berteriak. Pola per tiga mah di samping gereja, darah pati, hebing, betukar hebeng, sudah ribut sudah hiraona. Muruk Yesus. Lam disima tubuh sokoni rohanya ka Yehudion. Ay jahadom seon. Patunggalikon. Jalangai wato Yesus sih. Iko godang namar hosom ni roha amar sokoni roha di. Harus dibersihkan baik suci Bapak. Enggak boleh di sini bisnis. Tang buisot dosa. Alai masona targorak di bana akan dibunuh. Alana habisi kalor di mana si bagas joron pati bodo bagas jori martangga-tangga ngadi pa bereng-bereng parisei bibana. Abayak mau laung pitu welu halak intelijen mabereng-bereng maksudna paimama kau akan dihabisi alang amar rabok be parise mau menghabisi Yesus Kristus titik kiri be pagar be ngadong rencana pembunuhan dohot adi rencana tu si Judas Iskariot apa jupa nasi itu si Judas inahu mai bana kasih uang. Hari Selasa, songo partian yang parpudi, ima dasarta marulon nabadia. Ponggoli marotion, marido ibana ise na perjolo manudukon ima ibana. Langsung ibereng Judas Iskariot. Itu Selasa. Rabu, ibuama akasih notu Getsemane, martangyang ibana disima iluni Yesus bercampur darah. Alai terpurum dua kasisian. Renges marukor. Abe nga bersakap iban naing manakku ibana. Malam tangkup Kamis mari buat tusan julun pilatus dangau sadde banamu. Wah disima ibana na dicambuk diketawai, dibuka bajunya, disiksa berdarah-darah. Hari Jumat disalibkan. Sonima amang inang kejadian di minggu Pak Parmarumon memang belgahido rohani ruasi roh raja si pardamai alai dang mampu Portibio Majalo ditolak Portibio. Borha donasida jale dapot sado anak ni halori tabat dikan harbangan ni alamani jadi ditanggali nasida mak. Dunia dong mahalak na jongjong di sini nama dok nasida namar dua dohamu
na mananggali anak ni haludui. Jadi dok mas songon natino nahon ni Jesus tu nasida gabe di pasobu ma. Dito guna sida ma anak ni haludui tu Jesus dia pehom ma ulos nasida. Tu atas jala marsihudul ma Jesus isi jala torok do halak akan apa hebakon ulos nasida tu dalani nadeba manalihi akka bulung rata sialla dangi laho manggapar hotu dalani ya akan dijo nang akan mangiu siapuri saya majuju do hosianna peluaham songni do nang dijamat ditikion sadariotu hita donot tado hosianna peluahami nak penunga di pelua hita siadu saya do tamate pinuji mana romar hite korni tuan pinuji maharajawan ni amat Daud anang roh hosian nama digijangan Oma renungan singkat dihita di minggu Palmaromon atau kasta boto perjalanan ini asa buit atu si sahatu hari Jumat peringatan hamatan ni Yesus dohot tu hari Mingguna disima mulai berubah Paskah dang bemarningot perjalanan haluau sia Mesir alai Paskah haluau di bagasa Yesus ma mulai dari tarayaho ma Paskah gabe kebangkitan Yesus Kristus tang marningot behita tong di perjalanan misal sia Mesir sudah tite cika jadi mula ada pertanyaan Paskah perjanjian baru marningot haluaon Nabi Yesus anggo Paskah di pada Nairobi marningot haluaon San Mesir. Amma amang inang dihita renungan singkat abual hita di Minggu Palmaromon. Amin bertanya hita. Oleh hati Tuhan disungguli hodo kami di Minggu Palmarum peringatan dinanakot Yesus tu Jerusalem songon Paskah terakhir saat tu napayason bagas joro dungi dak mangado sisiani kok namar tangyang di Getsemane saat tu nadi siksa isi persilahkon saat tu nahe ardumuti sido di patu pahuriam do parheo perempuan so marningot tutu sitaonon do aheon Yesus Kristus. Aku dang di batu panasida ke kegiatan dalam puncakna di hari Minggu sabui nasida makanguluhon sitaonon do panebusion Yesus Kristus di ngulu nasida. Songoni manak saluhna karuas ni kuria tadapot Allah ni roha. Tangyang dohami dia non dinaro pimpinan nami Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan jam 14 sampai 16 Sawoi mangleo semangat dihami motivasi mangleo gugu salut na kaparhalado nang ruas ni uria sawoi ding kamar dalan songoni nang aka sakap-sakap rencana penabisan situa tanggal 16 April sabui marda tengga songni nang padidion na badia tanggal 30 to godang do pihaka rencana silon di uriamon sangar-sangap di bagasan Yesus Kristus amin mari deh tahu papung pelayan
Tanya kemapeliata. Ale debata amanami na di benua gijang. Odo haroroan ni salhut si leho-leho na denggan dok nasa ulibasa na malutus. Upasat hami masih na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejala may gabi wap na husus di culom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar rahasia kami pilihanon. Pati bulun harajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portillo. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Assalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Assalam girgir hai mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di benua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di benua tonga onson na di benua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan de batama ho. Disodakkan Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana mido. Didopakkan Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasauron madamena tutodrim. Amin. Selamat hari Minggu.